Kardom, neli B News 7 along adap abirta thanbang Sami Brisuma Tissopi, non birta thepi pen arjutha. Hamren constituency arlo polling stations apharman sok tekan ramai kedengpon. Non birta angton pen arjutha. Nijang Karbi Anglong Hamren constituency kaparlopon Arsong Community Hall along polling stations apharman sok tekan ra pen polling stations amaiphu lapen konchunbang aphan arpu kachelarpon ajaimek kedengpon along local EM Mongol Sing Timung dunsi mei ardi pidun. Sonsi prekjam adim tame arpu chelarponbom lapen BJP Rachari along pen ningkan throk pen ephong arpu kachelarpon do puta EM Mongol Sing Timung pen mei along jaipon. Bangso mei along pen aluhi aman pen kachetongdun local EM Mongol Sing Timung lapen mei charipon Joysing Ingti lapen Jengkha along LAMP chairman ta chetongdun lapen mohila atum ta chetongdun pen mesen pen mei pachunpon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7 lapen birta angton pen langpon-iktha. Bharat माता की। Ningkan throk, ningkan throk aphi lo pulotangte, itum laso committee abang chelar phru nangji. Pu laso a-direction pen, pini Arsong sok tekan along, itum ta community hall along, laso amei kedopon, mei charipon, mei hepon kahai. Lapen ilitum along chetonglo, laso a-election, laso result mondol returning officer, mate West Karbi Anglong Mohila Morcha President pi, Monmi Teronpi akehai pi, lapen ke ladak Shakti Kendro. Non ladak itum la Shakti Kendro adak returning officer Mohan Rongphar akehai pen chenglo, pini ladak Hamren Mondol President Samsing Phangcho akehai, lapen District Mohila Morcha a-secretary pi atum, lapen ke Prabhari Bari Beypi, lapen ST Morcha a-member abangphu Mongol Bey akehai, lapen ke pini ladak Rongphar a-local committee pen nangchetonglo, akethe akedi, sar-lar, sarpi sarpo, korte ingjir, kadokave aphan neli ahin pen sore sore kardom pajirlo, kardom. Ale to ha, nare, Arsong Shakti Kendro, pini kopai pi, ipano, pini ladak itum risaphu ahutsi, itum ladak Shakti Kendro along along pen, akaprek akaprek aparty pen, pini la joi dundu. Kalang ma kali, di? Arsong pen adolo, Rohini pen adolo, Dera along pen adolo. Kali ma? Lasi, kevangji ahut ilitum chumi datang ke thong jare ke itum rende. Lapen Dera along rende. Arsong ke haiponlo, lapen ke Ronghidi haiponlo, MP election ahut. Lasi non ke ilitum abang keklem kedam, kemesen nangthekdunlok pen, tovar le punoi, ve le punoi, lang le punoi, ilitum keklem kedam kemesen ajo, pen ilitum rat aphan keklempi, rat aphan kerat, lahai nangthekdunlok pensi, akaprek akaprek ado APHLC pen ta pini ke ladak nangjoin dulu. Itum rong nangchepodunlo. Lasi lahelo, pini ke dak itum risaphu kurilo, pini ke itum arpu chelarlo. Sa ladak ke itum BJP aparty ke president inutve, lapen secretary inutve. Baki atum ta lasonsi president, secretary ason thakthaklo. Ta ladak abang ke in-charge si belek belek pi atum. President pupedetlo, vice president pupedetlo, secretary pupedetlo, assistant secretary pupedetlo. Mane arpu along abang ke inut president dopo, inut secretary dopo. Baki atum arpu abang ke Direct, direct lo, direct. Non kita, lapen local in charge lo. Place in charge, lake dolo, baba. Amember atum, lapuke amember atum lasi. Non kelangji MLA election ke. Alanglitum si, kempe si, rat pen chingvai chingsai si, ilitum, mesen akam klempo nangkok, mesen akam klempo lo pulo tangte, non kelangji MLA election ta ilitum, direct pu. Athe non ke sorkar atum, rongso rongpo, keduk kela, kesung keboi atum aphan, kerap scheme do. Ilitum, kelo, non, kipi ta dola, lapen kipi kipi nang kita. Non, nanglitum, akiloi pen, sanglo po, bele asorkar ke nanglitum ta theklonglo, Congress asorkar ta theklonglo, AICC asorkar ta theklonglo, bele bele asorkar ta nanglitum theklonglo, keboi sita, sang akejoi kipi ke, jo asorkar ta pipe, kalang kali. Kalang hai. Nanglitum aphan ke sorkar asang poisa pen chonam nang jadi, kali ma? Ta non ke chonam nang. Kale booth committee atum reshuffle nai. Lake central pensi order lo, central lo, state lo, district lo. Lasi pini dak Hamren ahomosti Arsong Shakti Kendro. Ladak pini ke booth committee ladak kechelarlo. Lasi samjin pen chethan si pensi booth committee pini ke akimi committee. Dak pasta local committee do, booth committee do, laso pasta local committee pini arpu kechelarlo. Accha sir, Socheng constituency along patta cheron bomlo, Hamren pen bang kechengpon pelang ma sir? Dak ke patta ke netum selam bomlo, tangte lang, la tanglo pulote rot kopom ma dak that that lo. Netum ta sob form fill up et jat et lo, fill up et si pi et lo, pi et si non bonai bomlo. Apatta ke tok et lo. Ke hala dak non di kupen hala bini nangli nang dolang. Hala nanglelo pulo tangte. Ke netum aphan nangpipo, netum ta cheron thupo. Tangte sir la hala Litsong Rongphar lapen Angtong Engti atum a-team atum pen kedam bom labangso sit on demonstration along BJP go back labangso aphuthak kopisi pu sir? Koson ba? La sit on demonstration kedeng atum aphuthak. BJP go back, Sit, government, oh, sit and demonstration. Sit on demonstration kedeng atum. VGR, VGR aphuthak. Je, VGR Angtong Engti Kathar. VGR ke nemo bethan lo ke. La ba ke high power committee bonai lo. Laso high power committee along ke opposition pen, ruling pen sob milai ke si dolo. Jayanta Rongpi ta dolo, Holiram Terang ta dolo. Lasonsi belek belek ta atum pensi latum si non process bomlo. Je la ba ke British ho si VGR, VGR ko alam dola. Lasi halaso order doma, avema, koson ma. Halaso abang ke non laso high power committee atum langbomlo. Langdet pensi mo eviction kosonsi keklem nangji ma, laso abang latum si mo decision en pensi mo klem.